Ya ten gaw grau jahkrup bawng ban ai hte mahkri shan mahkrai ni hpe gaw gap na aten re nga nna, Wa Sharabin tsun lai wa ai shiga. Wa Sharabin Liyu 14 gaw, shi a Petru hkringhtawng magam hpe hpaw hpang ai Misa hkungga ngut ai hpang shani hta, Wa Sharabin Liyu 14 gaw Katolik n re ai nawku hpung ni, kaga nawku hpung ni, kaga makam masham htunghking shagu kaw na du sa ai daksa ni hpe shakram let, shi a shawng na Sharabin ecumenism hte nawku htung lapran na shada da hkrum bawng ban ai hpawng ni hpe e galaw na matu myit hkrum da ai lam hpe bai myit dum tsun lai wa ai. Wa Sharabin Liyu 14 gaw shi a Petru magam hku nna shawng nnan na hpaw hpang ai Misa hkungga hta shang lawm ai ecumenical hte nawku hpung shagu na daksa ni a matu lai wa sai bat 1 ya shani e laksan hkrum zup hpawng hpe e galaw lai wa ai. Shi a mungga hta Wa Sharabin Francis gaw mungkan ting na masha ni shada hpunau tsawra myit hpe e ahkyak shatai na lam hpe madi madun tsun let, grau nna Wa Sharabin San Yawhan 23 lai wa sai ten na, Sharabin ni a masing ni hpe matut manoi bai galaw mat na re lam tsun lai wa ai. Wa Sharabin Liyu tsun ai hta, Fratelli Tutti a Sharabin Francis gaw, Hkristan makam masham shada da myit hkrum kahkyin gumdin ai lam hpe makam masham shada da tsun hkat ai lam grau nna, shinggyim kanawn mazum lam ni hpe gaw sharawt ya lai wa ai, nga nna tsun lai wa ai. Nawku hpung a matut mahkai lam hpe n jahten kau ai sha, shinggyim masha ni hkrum zup hkat ai lam a manu hpe galoi mung ahkyak shatai tsun shalawm lai wa ai. Shi galaw ai lam ni hpe chyeju dum ai myit hte kasi la lu hkra, Karai Kasang gaw karum ya u ga, ngu nna tsun lai wa ai. Jet ai kahkyin gumdin lam gaw makam masham hta kahkyin gumdin ai lam rai nga ai. Shawng nnan hku nna, kaga nawku hpung ni hte Hkristan nawku hpung ni hpe tsun shaga ai hta, Wa Sharabin Liyu 14 gaw, Nikaia zuphpawng 1700 ning hpring sai lam hpe myit dum tsun let, Hkristan ni a lapran kahkyin gumdin lam gaw makam masham hta sha mai byin nga ai hpe asan hta tsun shaga lai wa ai. Shi matut tsun ai hta, Bishop of Rome hku nna, shi a ahkyak madung gaw Hkristan hpung masha yawng a hkum tsup ai hte mu lu ai kahkyin gumdin lam hpe e tam na matu re nga nna tsun lai wa ai. Dai hte maren, kahkyin gumdin lam a matu shamu shamawt ai lam hte lapran na matut mahkai lam ni hpe e bai myit dum let, shi gaw Wa Sharabin Francis a Katolik nawku hpung a rau jawm galaw ai lam hpe n-gun jaw ai lam hpe matut nna hkan sa na re lam, shi a ga sadi hpe du sa nga ai daksa ni hpe e kamhpa lam tsun lai wa ai. Shinggyim nau na myit masin hte masha yawng shang lawm ai madung lam langai, Hkristan n re nawku hpung amyu myu a daksa ni hpe tsun shaga ai hta, Wa Sharabin Liyu 14 gaw, anhte a madung lam langai gaw, masha yawng hpe shinggyim nau na myit masin hte shang lawm shangun ra ai lam hpe asan hta tsun shaleng dan lai wa ai. Dai ni gaw, rau bawng ban hpawng galaw na aten hte mahkri shawn ai mahkrai ni hpe gaw gap na aten re nga nna tsun lai wa ai. Wa Sharabin gaw shi a shawng na, Wa Sharabin Francis a makam masham nawku hpung ni a lapran rau bawng ban hpawng galaw na matu shakut shaja ai lam hpe bai myit dum let hkungga jaw lai wa ai. Document of Human Fraternity hpe lakam nna, Wa Sharabin Liyu gaw shi a ga hte galaw ai lam ni hku nna, Wa Sharabin Francis gaw hkrum tsup ai lam nnan ni hpe hpaw ya ai. Bawng ban hkat ai htunghking hpe lam hku nna shada da jawm galaw ai lam hpe, tara hku nna shada da chye na hkat ai lam ni hpe ladat langai hte madang langai hku nna sharawt na matu tsun lai wa ai. Yuda makam masham, Islam makam masham hte kaga nawku htung lailen ni hte matut mahkai ai lam, Vatican lahkawng a Nostra Aetate ngu ai makam masham lapran na matut mahkai lam hte seng ai laika buk hta tsun tawn da ai hpe hkan sa let, Wa Sharabin Liyu gaw Hkristan ni hte Yuda masha ni shada da rau garan kachyan ai Wenyi sali wunli hpe mung madi madun da ai. Hpyen masa hte chye na shut ai lam ni byin ai aten hta pyi, uhpung uhpawng ni a lapran nawku htung hte seng nna bawng ban hpawng galaw na ahkyak ai lam hpe ahkyak shatai madi madun tsun shalawm lai wa ai. Wa Sharabin matut nna, Katolik nawku hpung hte Muslim ni a lapran na matut mahkai lam hpe masat da ai. Bawng ban hkat ai lam ni hte hpunau myit rawt jat wa ai lam hpe madi madun let, shada da hkungga la ra ai lam hte shanglawt ai arawn alai ni hpe madung tawn da ai ladat gaw, anhte a buga hpung ni a lapran hkuhkau mahkrai ni hpe gaw gap na matu ngang kang ai ningpawt ninghpang langai re ai lam tsun lai wa ai. Hpang jahtum, Hindu, Buddha, Judaism hte kaga nawku hpung ni a daksa ni hpe tsun shaga ai hta, Wa Sharabin Liyu gaw hpyen masa hte manghkang ni a majaw hkala nba hkrum nga ai mungkan hta simsa lam a matu shanhte shakut shaja karum shingtau nga ai lam hpe chyeju dum ai lam tsun lai wa ai. Dai aten hta sha nawku htung hpe kamsham ai ni yawng gaw rau jawm pawng galaw nna majan n byin hkra laknak lang gasat gala ai lam, n tara ai sut masa lam ni hpe n ra sharawng ai ngu tsun let, simsa lam laknak jahkrat kau ai lam ni hte dam lada ai rawt jat galu kaba lam ni hpe ra sharawng ai ngu shapraw lu na hpe e myit mada ai lam hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gaw shi a mungga hpe jahtum tawn let e, anhte a hpunau myit gaw shinggyim masha yawng a myit masin hta ra sharawng nga ai grau ai simsa ai mungkan hpe teng sha makawp maga lu na matu karum ya na re ngu nna shi a kamsham ai lam hpe tsun dan lai wa ai. Bai nna dat kasa ni hpe Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe anhte a myit masin hta hpyi nem na matu saw shaga ai. Shi a n htum n wai ai kaja ai hte hpaji byeng-ya gaw anhte hpe shi a kashu kasha ni zawn, shada da kahpu kanau ni zawn sak hkrung nga lu na matu, ndai mungkan hta myit mada shara rawt jat galu kaba wa na matu, nga nna akyu hpyi lai wa ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai.